Sepho ba jwelela ka dinako ka moka sekolong. Ka letšatši le lengwe, ngwaninyana ka phapošing ya gagwe a mmotšiša potšišo. Go tlile bjang gore o be yo motelele ka tsela ye, ga se a tseba gore a mmotše eng. Efela potšišo yeo ya mo dira gore a be le dipotšišo. Bonnyane nke be a sa tsebe, ge e be sa le lesea, batswadi ba gagwe ba netefaditše gore o ya go tekelong ye nngwe le ye nngwe ya tlwaelo. Mošomedi wa gagwe wa setšhaba wa tša maphelo le yena o be a etela ka mehla. O mo file ditlaleletšo tša vitamin A, kgwedi tše dingwe le tše dingwe tše 6, go thoma ge e be a na le dikgwedi tše 6. Le dipilisi tša dibokwana dikgweding tše dingwe le tše dingwe tše 6, go tloga ge e be a na le ngwaga. Se se be se le bohlokwa gobane mae a dibokwana a ka tsena mmeleng wa ngwana ga bonolo ge ba swara se sengwe seo se feteleditšwego ka mae gomme ba se hlapi diatla. Ba ka hwetša gape dibokwana ka go ja dienywa le merogo tša go se hlatswiwe goba ka go ja hlapi le nama tše ditala goba tša go se butšwe. Ga tee fela ge mae a dibokwana a le ka mmeleng a tswala ka pela-pela. Efela dipilisi tša go bolaya dibokwana di bolaya mae le dibokwana. Go Sepho se se ra gore ga se a lwala ge a ile a fetelwa ke dibokwana ka kotsi. Ge nkabe Sepho a sa nwa dipilisi tša go bolaya dibokwana, dibokwana di be di tlo tšwela pele, di oketšega le go gola ka gare ga mpa ya gagwe. Le ge a ka be a ja dijo tša phepo, dibokwana di be di tla ja di fepa mmele pele mmele wa Sepho o ka dinyanya. Se se be se tla be se fokoditše polokego ya vitamin A mmeleng wa gagwe, tšeo di lego bohlokwa go mahlo ao a phetšego gabotse le di lwantšha malwetše. Gomme o be a ka tshwenywa ke letšhollo, phokotšego ya mmele ga mmogo le go se gole gabotse. Efela ka tebogo, mošomedi wa gagwe wa setšhaba wa tša maphelo o mo file ditlaleletšo tša vitamin A le dipilisi tša go bolaya dibokwana dikgweding tše dingwe le tše dingwe tše 6. Gape o ile a lekola lenaneo la gagwe la meento leo le hwetšago ka pukwana ya tsela ya tša maphelo. Gape a gopotša batswadi ba gagwe go miša tliliniking go mananeong a gagwe ka moka a meento. Ba lapa la gagwe ba be ba rata go ja dienywa le merogo tša mebalabala le dijo tša go tlala ka vitamin A, bjalo ka hlapi, mae, dipotata, sekwatšhe le di-carrots. Dijo tše di be di fa mmele wa gagwe di fepa mmele tšeo di bego di hlokega gore a gole a tie. Mošomedi wa gagwe wa setšhaba wa tša maphelo o be a bona gore o be a gola gabotse go ya ka mengwaga ya gagwe, gomme a tšwetša pele go gola a sa belaetše. Efela go be go tlo direga eng ge nkabe Sepho a be a ka tshelwa ke diteko tšeo tša gagwe tša tlwaelo? Sepho o be a ka swara bothata go fola malwetšeng a pheteletšo, gomme go gola ga gagwe go a ditelega. Go ena le moo, Sepho o bile a gola go ya ka moo go bego go letetšwe, malebo go batswadi ba gagwe le keletšo ya mošomedi wa gagwe wa setšhaba sa maphelo.